Чӑваш Ен издательство ҫуртӗнче ҫывхарса килекен суйлав тӗлне бюллетеньсем пичетлес ӗҫ малалла пырать. Халӗ Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн суйлавӗпе ҫыхӑннӑ хутсене хатӗрлеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах бюллетеньсене тӗрӗслекен ятарлӑ комплекссем валли те кирлӗ документсем пичетлеҫҫӗ. Вӗсем мӗнле ӗҫленине тӗрӗслесе пӑхрӗҫ. Тӗп суйлав комиссийӗн ҫывхарса килекен сасӑлавӗнче 3 миллион та 600 пине яхӑн бюллетень пичетлемелле. Ӗҫ шавӗ ҫапла талӑкӗпех тӑрать. Чӑн малтанах пичетленсе тухнӑ хутсене типографи ӗҫченӗсем тӗрӗслеҫҫӗ. Кашни листовка тӗсӗпе те, калӑпӑшӗпе те уйрӑлса тӑрать. Вӗсем ҫинче пуринче те хӳтӗлев палли пулмалла. Шупашкарти халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑнсенче бюллетеньсене тӗрӗслекен ятарлӑ комплекссем вырнаҫтарӗҫ. 132 суйлав участокӗнче ҫапла икшер комплекс пулӗ. Вӗсем мӗнле ӗҫленине суйлав комиссийӗн ӗҫченӗсем тӗрӗслесе пӑхрӗҫ. В целом комплекс обработки избирательных бюллетеней позволяет... Бюллетеньсене тӗрӗслекен ятарлӑ комплекссем суйлав ӗҫне самай хӑвӑртлатаҫҫӗ. Бюллетеньсем те уйрӑлса тӑраҫҫӗ – хут хулӑмӑшӗпе те, ятарлӑ паллӑпа та, пичет паллипе те. Бюллетеньсене тӗрӗслекен ятарлӑ комплекса улталама май ҫук. Ҫавӑнпа та суйлав тӗрӗс иртессипе иккӗленӳ пулмалла мар. Ҫитес эрнере ку ӗҫе вӗҫлесе хутсене Чӑваш Енри тӗп суйлав комиссине ҫитерме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Николай Скворцов.